Nyob zoo txhua leej txhua tus na, hnub no ces kuv yuav los hais txog uas ceeb toom rau peb cov tub ntxhais hluas kom uas cov uas tsis txawj ua noj thiab cov uas niaj hnub dhia ua si thiab tua game thiab lwb Facebook thiab lwb TikTok thiab ua txhua tsav txhua yam uas poob nyiaj xwb. Cov no ces puav leej cov uas ua poob nyiaj xwb sawv daws. Ces ua cas nej ho thab mab hais tias luag ho muaj dua nej thiab luag ho hais tias luag ho tsis khwv, es nej ho niaj hnub da tuaj hais tias yus yog neeg txom nyem thiab yus ho niaj hnub da tuaj saum Facebook thiab da tuaj tom TikTok hais tias yus yog neeg txom nyem. Es qhov neeg txom nyem ntawd es leej twg los kuj muaj qhov txom nyem sawv daws. Tsis yog hais tias ib tug neeg nplua nuj es nws yuav tsis tsaim qua txoj kev txom nyem ntawm no. Lawv cov neeg nplua nuj ces vis zum như hais tias nej pom lawv cov tub hluas ntxhais hluas uas muaj nyiaj ntawd na, lawv ib txhia ces kuj yog hais tias lawv nov lwm thiab lawv mus khwv tau nyiaj thiab lawv mus ua txhua yam lawv tau nyiaj. Ho tias lawv cov uas lawv muaj ib txhia ces tsuas yog niam txiv twb muaj nyiaj lawm, lawv thaum lawv yug los ces lawv kuj twb nyiaj lawm, rau qhov tias nej tsis txhob, cov uas twb yug los es twb muaj nyiaj lawm no ces kuj tsis yog qhov zoo thiab, rau qhov tias lawv twb tsis tag yuav mus nrhiav nyiaj ne sawv daws yog lawv twb tsis tag yuav mus nrhiav nyiaj, lawv tsuas nyob tsev niam txiv yug lawv xwb. Ho yog hais tias ib tug tib neeg uas tub ntxhais hluas koj twb tab tom hais tias koj twb nyiam thiab uas koj yuav tsum kham fum thiab koj hais tias koj tus idol ntawd mas nws kuj uas yog ib tug uas khiav tau nyiaj thiab es koj thiaj li nyiam nws thiab koj thiaj uas muab nws ua koj tus idol ces qhov ntawd ces nws kuj yog ib qhov zoo thiab sawv daws. Cov tub ntxhais hluas nim no ces nws niaj hnub tuaj saum TikTok thiab uas tuaj saum Facebook da hais tias yus yog neeg txom nyem na. Qhov uas koj txom nyem ntawd koj twb tsis khwv ne, yog tias koj khwv koj niaj hnub mus luaj teb ntov ntoo, koj twb tsis tawm tuaj saum xav hum no ces koj ho yuav muaj tau thiab. Yog ib tug koj niaj hnub mus luaj teb ntov ntoo thiab uas cog pob kws thiab uas mus cog qos xwb ces thaum ntawd ces txawm hais tias koj yuav khwv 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 uas koj laus kiag, koj khwv khwv uas koj mus kiag uas lawv hais tias mus noj ntsev kiag lawm los ntshe kuj tsis tau nyiaj thiab. Ho yog tias koj ho tuaj saum mam xav hum no ces kuj tsis muaj qhov twg uas hais tias koj yuav tsis tau kiag li. Qhov ntawd koj yuav tsum mus tìm hiểu ntau dua thiab sawv daws. Koj yuav tsum mus tìm hiểu ntau dua es koj thiaj li muaj nyiaj nrog luag. Lawv hais tias tiền là phù du, qhov ntawm no ces yog hais tias tiền là phù du, tiền không phải là tất cả, hais tias nyiaj tsis muaj tất cả. Tiam sis koj tsis muaj nyiaj ces sawv daws cov uas koj tej phooj ywg tej kuj tsis quan tâm txog koj thiab kuj tsis paub txog koj li thiab sawv daws puas yog? Kuv hais li no kuj yog thiab yom, puas yog? Rau qhov tias kuv kuj trải qua los lawm thiab. Thaum uas yus muaj nyiaj ces koj hais ib lo lus xwb los kuj khiav, kuj ua tau rau luag, luag hais tias hais tau zoo kawg nkaus li. Thaum uas koj ib niag yoj teg xwb los luag kuj yog lawm yog lawm. Txawm hais tias koj txiav zov, koj hais dag, koj hais dag koj tsis hais tiag, koj lam tau lam tso dag xwb los tsuas yog koj yog neeg muaj nyiaj xwb ces luag yeej hais tias yog lawm, koj yeej hais tau yog kawg nkaus li lawm. Ho yog hais tias koj yog ib tug neeg uas tu twv tom qab uas koj ua tsis tau ib yam, koj yog ib tug neeg uas tsis paub muaj tsis hwv, niaj hnub uas mus ub mus no, niaj hnub uas nyob tsev thiab uas tsis ua dab tsi kiag li, ua tsis tau ib yam dab tsi rua tej phooj ywg ntawd, ces txawm hais tias koj yuav hais yog thiab koj yuav hais tseem ceeb npaum li cas los luag tuaj txog ces luag tsuas noog lwm tus hais xwb, noog tus uas muaj nyiaj hais xwb sawv daws puas yog? Kuv ces kuv kuj trải qua tej no ntau los lawm na. Rau qhov tias thaum uas yus muaj nyiaj na, koj mus noj tom tej ces koj ib niag co tes xwb kuj tau lawm. Ho yog tias koj nyob tsev koj ib niag co tes xwb los shipper thiab rab tej ntawd nws kuj tuaj txog ntawm taxi tej tuaj txog ntua. Yog thaum ntawd uas koj tej phooj ywg uas tej pom koj li no ces lawv kham fum koj kawg nkaus. Rau qhov tias lawv kuj ua li ntawd tiam sis lawv ho ua tsis tau ne. Yog tias lawv muaj ib txhia mas cố gắng, los sij cố gắng thiab, tiam sis mas cố gắng txog ib nto ib ntav qab xwb hais tias ua tsis tau no kuv yuav tso tseg qhov no, kuv yuav rov qab mus luaj teb ntov ntoo. Thaum no yog hais tias koj mus ua mạng xã hội no koj tuaj ua li no ces koj pab tsis tau koj niam koj txiv tom tsev thiab puas yog? Ces koj thaum koj tuaj no ces thaum koj nyuam qhuav npab daug ua xwb ces koj ua tsis tau nyiaj, ces koj niam koj txiv thiab uas koj tsev neeg nws kuj hais li ntawd hais ub hais no hais tias ua li ntawd tsis tau nyiaj ces rov qab los tsev mus luaj teb thiab ntov ntoo thiab cog qos cog pob kws xwb ces thaum no ces koj kuj ua kuv muaj tseeb li ntawd thiab tiag. Rau qhov tias koj tuaj ua niam qhuav ua tau ob lub hlis peb lub hlis no xwb koj ua tsis tawm nyiaj ces koj twb tso tseg lawm. Nej puas xav tias tej kav xiv, ví dụ như tias cov kav xiv hauv peb cov Hmoob kav xiv hauv Việt Nam no, raws li hais tias Maiv Thoj no, lawv twb tau mus puag tim tej Mis Kas tej thiab lawv kuj mus Mis Kas teb tiam sis mas kuv tsis paub tias lawv tau mus tiam sis mas mus tom Nplog teb Thaib teb hauv tag nrho Việt Nam ces lawv kuj tau mus hu nkauj txhua txhua qhov chaw. Muaj ntau coob leej, muaj ntau lub lễ hội, muaj ntau lub công ty, tej lub streamer, tej cov stream tej ntawd tau mời lawv mus hu nkauj thiab mus diễn tej ntawd. Ces lawv kuj ua tau thaum uas lawv ua no ces lawv cov uas idol no ces lawv kuj, thaum lawv nyuam qhuav bắt đầu ua ces lawv kuj yog ib cov neeg uas dog dig thiab uas dog dig li yus thiab sawv daws. Lawv dog dig li yus xwb, lawv kuj tsis yog hais tias yuav yog ib tug uas nổi tiếng, ib tug nplua nplua nuj tos nco xwb ces nws nrov poog rau ntawd, nws twb mus txog ntua qhov chaw ntawd lawm. Tiam sis mas lawv nỗ lực ne, qhov ntawd lawv uas cov uas muaj nyiaj ntawm no ces lawv tseem chạy khổ dua koj, lawv tseem uas muaj chạy dua koj. Txawm hais tias lawv ua tso tseg hnub no los lawv kaj ntug lawv rov qab mus ua lwm qhov lawm. Koj tso tseg kiag hnub no ib yam koj muaj qhov chí hướng li no mas koj txhob tso tseg kiag no, qhov tias koj chí hướng, koj qhov chí hướng koj yuav hais tias qhov no koj cứ tìm kiếm trên mạng xã hội tias qhov no tau nyiaj thiab qhov no uas kuj ua rau yus tau nyiaj thiab ces koj txhob tso nws tseg kiag li. Muaj ntau coob cov tub ntxhais hluas na, ua luaj teb ntau ntau tag lawv ces lawv lub chí hướng no lawv kuj tsis xav zoo kuv, lawv tsis xav zoo li kuv. Lawv ces ib yam muaj ntau tus ces lawv mus ua tej công ty puag nram nroog loj hais tias Bắc Ninh los Hà Nội, Hà Giang, Bình Dương, rồi Quảng Ninh, rồi Thái Bình, hauv thành phố Hồ Chí Minh thiab no. Yog hais tias koj thaum koj mus ua no koj kawm kiag, koj tau ua kiag ib tug quản lý hauv ko ces koj mus ua ces kuj tsis muaj vấn đề dab tsi thiab. Thaum uas koj ua no ces yog koj ua lub công ty ntawm ko ces lương tháng 6-7 triệu mus ces kuj zoo kawg thiab. Tiam sis mas yog hais tias koj muaj chí hướng koj nyob tsev koj hais tias ua tau noj li cas ces ua li ntawd ces cov no ces kuj tsis yog kev cai thiab. Yog koj ua ces koj yuav tsum muaj ib lub chí hướng trên mạng xã hội no, koj yuav tsum tias kuv yuav tsum vươn lên thiab kuv yuav tsum ua li no ua li no. Ib hnub no koj taub hau cov neeg uas muaj nyiaj ntawm no ib hnub no lawv lub paj hlwb no lawv dhia hov tes muaj puas txawm txheeb yig hauv no txoj kev nyuaj siab. Ho nej cov uas hais tias niaj hnub đăng tuaj saum mạng xã hội cov hais tias kuv pluag thiab kuv neeg txom nyem no ces yog tias muaj neeg coob ntau hais tias cov neeg no yog cov neeg thov khawv xwb. Nej twb tsis muaj qhov kev nyuaj siab twg ne, nej mus luaj teb ntxov ntoo thiab mus cog qos thiab mus cog pob kws tag los hais tias khwv thiab sab heev, dag tuaj tias txom nyem dhau lawm nyuaj siab dhau mus noj tshuaj tuag thiab mus dai tuag. Es tsis yog cas kuv ho tsis muaj nyiaj li luag, kuv ho tsis muaj nyiaj li tus tod. Thaum no koj twb tsis paub hais tias luag tom tej luag twb khwv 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 khwv, luag twb yuav mus tiag tiag li luag thiaj li muaj nyiaj na sawv daws. Tsis yog hais tias luag lam tau lam nyob es nyiaj poob saum ntuj los rov poog ntawm no rau peb sawv daws tau noj thiab sawv daws tau haus. Cov neeg muaj nyiaj lawv khwv tshaj koj, lawv nỗ lực dua koj, lawv tseem nce niaj hnub nce qhov siab dua koj. Hnub no koj nce txog theem siab no xwb koj hais tias qhov no siab lawm no, tsis txhob xav li no, koj yuav tsum nce mus theem siab ntxiv thiab. Kuv xav mus xav los mas peb tsis txhob tham, peb tsis txhob tham ub tham no hais tias kuv ua li no ua li no ua li no. Yog hais tias koj lub peev xwm lawm, yog koj tsis muab khav rau luag ces koj yuav tsum thể hiện kiag npam tính năng hais tias kuv ua tau li no ua tau li no. Txawm tias ua tsis tau nyiaj los ib lub hlis koj nyob tsev uas koj nyob tsev xwb koj tsis tas mus ua qhev rau lwm tus, koj ua koj xwb koj ua tau 5-4 triệu, 3-4 triệu ntawd xwb, qhov ntawd ces zoo tshaj qhov uas koj mus ua qhev rau luag ib lub hlis uas tau 5-6 triệu ntawd na. Koj nyob tsev ne koj nyob tes dawb tes do koj ntsej muag plhu tej dawb paug, ib lub hlis 3-4 triệu koj tsam zoo rau koj. Yog tias koj mus ua qhev rau luag ib lub hlis 5 triệu 6 triệu no koj yuav tsum ua tăng ca los ua hauj lwm ua ub ua no ua ntau tshaj plaws li, khwv tshaj plaws li. Thaum qhov kawg koj nqa los ntawd koj twb noj tas thiab ces twb tsis tau nyiaj nqa los lauj, koj mus ua nram tej nroog ko ces twb tsis tau dab tsi lawm. Nyob tsev muaj noj ces yog tsis ua. Muaj chí hướng cas yus tsis tig saum tej mạng xã hội no yus kiếm tiền theo mạng xã hội thiab. Cas yuav niaj hnub xav mus ua tej zog ko xwb yom sawv daws yom. Hnub no kuv peb los sib ntsib no muaj lwm lub sij hawm peb mam los sib ntsib dua. Qhov no qhov kuv ceeb toom kom peb tsis txhob muab, peb muab cov thời gian lwb TikTok thiab lwb Facebook thiab chơi game rau cov tub ntxhais hluas no, peb cia li los ua noj saum mạng xã hội no. Yog tias koj tua game dhau ces koj kuj ua kiag ib tug streamer ces koj qhov ntawd ces koj kuj tau nyiaj thiab na sawv daws na. Yog peb los hais li no xwb, muaj lwm lub sij hawm peb mam los hais dua na. Nyob zoo txhua leej txhua tus sawv daws.